Dale, dale. Este men. Un timelapse. Timelapse. Yeah. Yeah, amigos. Bueno, amigos, aquí. Yo soy Oscar Silva y este es mi bike check. Tápale, güey. Bueno, acompáñenme a esta aventura. Este men. Ah, ok. Bueno, amigos, yo soy Gerardo Cachúa y este es mi bike check. Empezamos por el cuadro. Del cuadro traigo un With the People. With the People 275 diagonal. 75B diagonal. En tijera traigo la Odyssey R35 41 terminal. De poste traigo un Primo tornasol, pero lo despinté. Barra traigo la Primo Sasquatch. Llantas traigo el par De cool. el par de fuego. Son las Eclat, Eclat, así. Son fly. Eclat, son Eclat. Eclat fuego. La masa delantera traigo la N4. La trasera traigo la Primo Free Mix. Y así suena, amigos. De hielo. De bielas traigo unas Premium. Tornasol. Son tornasol, pero también las despinté. Tornasol oscuro. El asiento es el Galaxia. With the People también. Mi pivotal es... No, este no es Eclat. El pivotal es Mutante. Pedales Odyssey Twister. Mis pedales Odyssey Twisted. Ahí dicen Vital, pero yo se lo puse con corrector. Y pues mis puños traigo los Cult Bands. Están muy cómodos. Están ya algo desgastados, pero también aguantan todavía. El avance es un... Mis internas son Primo. Tienen buena vida, las compré ayer, de hecho. Avance Y el- Ranger con guardas. El PEG es Odyssey, de aluminio, no pesa nada. Se los recomiendo mucho, amigos. Se los recomiendo, me ha salido muy bueno y no le mete peso a tu bici. Estas son tuercas de titanio, ya las lleva incluidas la masa. Y el avance es un Sunday. Tenía guarda, pero se lo quité. La cadena Shadow. Ah, la cadena es Shadow de medio eslabón. Parece que es completo, pero es medio nomás. El aro, los aros son como... Ah, los aros. El trasero traigo el Cool Tricapa camuflaje. y delantero, ahorita digo el estilo, Y delantero traigo un Alex Supra nuevo, es nuevo, Es nuevo. Este aro se lo recomiendo mucho porque aparte del diseño que tiene de pintura, aguanta mucho, le he dado muchos banquetazos y no está tan chueco, miren. Le he dado muchos banquetazos. Pero está bueno, tiene buena vida. De hecho, Es que subo banquetas y me pego. es que Brinco tubitos y me caigo. y bueno, La pues, cinta qué marca es? el asiento ya les dije. La cinta. La cinta. La cinta. La cinta es 3M. Es 3M M Board. de papel. 3M. Y este es un Bunny Hop. ¡Oh! ¡Oh! Y hasta aquí el día de hoy, amigos.